好，不要，好，不要，好，不要，好，不要，好，不要，哎，站稳，站，好，不要，不要，不要，趴下，趴下，两个，两个，有两个，你滚犊子，滚犊子，来来，妹妹，那边先坐着，床上先坐着，啊，哎，哎呦，这个先坐，这个先坐，好的，有没有搞定？来来来，不要紧张，回位置的啊，带你们回家也可以的，好，这样子嘛啊，对，小飞姐在哪里？ 有没有？是不是搞不好的？是不是？他呢？搞不好的对不对？搞不好多久了？是你老公你？是啊。他已经老公了。不知道贵重的钱还是那个？没有。有没有钱啊？没有。这是什么？那你怎么没有钱？怎么缴保款？不是啊，你们没有钱要吃饭呢？工作边呢？几百块也都没有，有没有钱？钱还没收一收？那你们怎么吃饭？ Oke, salam BMI, sahabat TKI, TKW, seperjuangan ya, dimanapun kalian berada. Video tadi yang di depan itu yang sudah tertangkap, pokoknya operasi itu tidak hari Minggu aja ya teman-teman, setiap hari mesti ada operasi. Mereka ngerebeknya tempat kerja kita sama tempat kos-kosan kita yang sudah dicurigai. Jadi yang kosongan, hati-hati, jangan terlalu percaya sama teman baru yang kalian kenal, bisa saja mereka nyamar. Padahal mereka mau menjebak, ya kan? Hati-hati saja, pokoknya kerja kayak di kayak gini tuh, di musim kayak gini tuh serba susah, teman-teman. Jadi cari kerjaan juga yang hati-hati, ya kan? Kasihan bosnya, kasihan kita juga kasihan, kita juga kan masih niatnya kerja, jadi mesti butuh duit ya, teman-teman. Jadi yang udah ketangkep ya udah, yang belum kalian berhati-hati aja, oke? Soalnya operasi ini operasi gabungan teman-teman, jadi jaga diri masing-masing, pokoknya cari tempat kerjanya yang aman, oke? Salam anak rantau.